はい、こんにちは。ジャンプシステムの台風先生です。今回はレクチャー2の確認ですね。彼らはグラマーノート読んでいるので、それが入っているかどうかっていうことをちょっと確認するためのドリルです。英語とね、日本語がちょっとちゃんぽんになってますけど、通常はしないんですけど、これ今回はちょっとしなくちゃいけないんで、それをやってみます。それでは、どうぞ見てやってください。聞いてください。Okay, let's listen to lecture class. In lesson 1, what did we study? Nominals and conjugation. Nominal plus copular conjugation, right? And in this lesson, adjectival plus adjectival conjugation. So they are separate. So you really have to learn separately. Although basic structures formula is x が y です or x が adjectival です。They are both descriptive sentence. So if you are going to describe this, and this is description, and this is description what they are, and this one. Right? So now, of course, x が y です。Therefore, you can say x は or x も x は x も we have studied, right? So let's review. これは何ですか？雑誌です。雑誌です。雑誌です。これは何ですか？わかりません。わかりません。誰がわかりますか？わかりません。じゃあ、清田先生がわかりますね。はい。すみません、清田先生。はい。これは何ですか？新聞です。新聞ですね。はい、新聞です。新聞ですね。これは新聞ですね。これは雑誌です。はい。これ雑誌ですね。どれが日本の雑誌ですか？これとこれが日本語の雑誌です。日本の雑誌。日本語雑誌。そうね。はい。これとこれが日本の雑誌です。これはアメリカの雑誌ですね。はい。アメリカの雑誌です。アメリカの雑誌です。それから、はい、アメリカの雑誌です。はい。そうです。そう。はい、そうです。はい。じゃあ、adjectival conjugation。ね、conjugation。はい。今日は暑いですか？今日は暑いですか？いえ。暑いかったです。今日は暑いですか？いいえ、暑くないです。そう、暑くないです。暑くないです。はい。昨日は昨日も暑かないです。もう一度。昨日も暑く？昨日も暑くないです。くないでした。もう一度。昨日も暑くなかったです。そう。After you read that chart, so what does this mean? 暑。Just hot. Hot. How do you say 暑い? What does it mean? 暑い. is hot. Right, it's hot. So make sure that you pick up even 暑い, right? So, and 暑かった、暑く in order to go to な you have to go through く and い and かった and distal indicator here. You have to remember this. はい、もう一度。今日は暑いですか？いえ、暑くないです。That's a good mistake. Now, this one, 1, 2, 3,
once you pay, you cannot return to the original place. In other words, you say 暑い and then went back and this way and then went this way. Can't do it. So, 暑くないです。 right. 暑くないです。Don't pronounce E sounds. E sounds then here. 暑くないです。はい。昨日は昨日も暑くないです。暑くなかったです。そう、昨日も暑くなかったです。はい。So, that's perfect. 昨日。おとといは暑いです。おとといはおとは暑かったです。そう、おとといは暑かったです。今日は何日ですか？今日18。だからこれはおとといですね。はい、これは今今日。これは昨日。はい。おととい。おととい。はい。じゃあこれは、はい、明日。はい。わかりますか？わかりますか？わかりませんね。はい。キュナ先生がわかります。はい。すいません、キュナ先生。はい。これは明日です。コンファーム。明日ですね。明日ですね。はい。はい。あ、じゃあ、これは何ですか？これはあさってです。はい、ありがとうございます。どういたしまして。あさってですね。はい。これは朝です。これは明日です。これは今日です。これは昨日です。これはおとといです。そう。はい。今日は暑くないですね。はい。今日は全然暑くないですか？ So, we will study あまり plus negative and 全然 plus negative. Okay. What is あまり plus negative? Yes. A little bit. No, that's 少しちょっと。What is this? Not really. Not very. Not very much, not very many. So, 今日は暑いですか？いいえ。全然暑くないです。そう。全然暑くないです。ね、今日は暑いですか？いいえ、全然暑くないです。昨日は暑かったですか？いいえ。いえ、あまり暑くないです。暑くなかったです。暑くなかったです。So, あまり plus negative is not very much, not very many. 全然 plus negative is not at all. 全然 plus negative is not at all. はい。じゃあ、今日は寒いですか？はい、寒いです。今日は寒いですか？いいえ、寒くないです。寒くないです。You want to decide degree. いいえ、全然寒くないです。そう、全然寒くないです。Oh, he's wearing shorts. T シャツでしょ。Yeah. 全然寒くないですね。全然寒くないです。はい。全然寒くないです。はい。昨日も全然寒くなかったですか？はい。昨日も全然寒
寒くなかったです。昨日も全然寒くなかったです。It's very subjective, so it could be no. 昨日も全然寒くなかったですか？いいえ。いいえ。いいえ、ちょっと寒かったです。寒かったです。寒かった。寒かった。ちょっと寒かったです。はい。今日はあまりプロナンセーション。あまり。のり。あまり。あまり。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 あまり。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 Forgot the word. あまり。あまり。寒くないかなかったです。もう一度。あまり寒くないです。昨日。寒くなかったです。そう。昨日はあまり寒くなかったです。あまり寒くなかったです。今日は全然寒くないです。そう。今日は全然寒くないです。はい。明日は明日も、全然寒くないです。うん。はい。明日は暑いですか？明日は暑いですか？いいえ、暑く暑くない。暑い。暑くないです。でもでも、暖かいです。暖かいです。暖かいです。暑い。暖かい。スプリングは暖かい。サマーは暑い。オートムは涼しい。サマーウェイ。So those four vocabulary you should know. I always ask you. Right? So let's go over. Right? So this one あまりプラスネガティブ。あまりプラスネガティブ。So, for instance, アメリカは大きいですね。アメリカは大きいですね。はい、大きいです。アメリカ、はい、大きいです。はい、大きいです。じゃあ、インドネシアはインドネシアはあまり大きくないです。じゃあ、日本は日本は全然多くないです。もちろん、全然大きくないです。全然大きくないです。That's how you control adjectival, positive, negative, imperfective, perfective. It takes time. It takes time because you have just learned nominal plus copy. They're separate. So now but particle, function of the particles are the same. Because you have either one has two segments, whether you're going to emphasis here or emphasis here, or unknown information, then you choose God. But if it's known information, then this topic one, and this becomes unknown information. Right? And as well, it's okay. All right. Now, from our point of view, どのさん、それは何ですか？雑誌です。雑誌です。イントネーション。雑誌です。雑誌です。雑誌です。じゃあ、それは雑誌です。Then,
それはこれも雑誌です。そう。じゃあ、あれはジャンシーさん、あれはあれも雑誌です。あれも雑誌です。when you use what is this? どうも。でも However, however, so you giving answer an opposite. This is the logic. So, エルサカーさんとキューナ先生はアメリカ人ですか？いいえ、アルサカーさんはアメリカ人です。でも、キューナ先生は日本人です。そう。That's what that. はい。OK。じゃあ、それは何ですか？雑誌です。雑誌です。雑誌ですね。はい。どれが日本の雑誌ですか？これとこれが日本の雑誌です。はい。じゃあ、アメリカの雑誌はどれですか？それ、アメリカの。You have only two segments. So either this one or this one. アメリカの雑誌はどれですか？それです。ない。それです。But in real life, if I say, which one is American magazine? From your point of view, oh, that one. Is that real? No, you have to say, じゃあアメリカの雑誌はどれですか？ What do you have to do? これです。これですか？はい、これです。That is in real conversation. You don't learn language for this. Just to learn. So you really have to point out. はい。じゃあこれもアメリカの雑誌ですか？いいえ。いいえ、これは。いいえ、これはアメリカ人です。アメリカ人じゃないでしょ。アメリカ人のアメリカの雑誌です。でも、これはイントネーション。これは、日本の雑誌です。そう。That's realistic. はい。じゃあ、エルカサーさんの雑誌はどの雑誌ですか？エルカサーさんの雑誌はどの雑誌ですか？日本の雑誌。エルカさんの雑誌はどの雑誌ですか？ Now, this is new. 子育てシリーズ、ここ、we study 3, right? どの雑誌ですか？ So here's a どの。This series, この、その、どの。What you have to be careful. What do you have to be careful? You have to add a nominal. Right. It doesn't exist by itself. This is something that you have to have. So, エルカさんの雑誌はどの雑誌ですか？エルサカさんの。Do you have to repeat? エルカさんの雑誌はどの雑誌ですか？その雑誌です。Yeah, usually you point out. はい。じゃあもう一度。エルカさんの雑誌はどの雑誌ですか？その雑誌です。その雑誌は日本の雑誌ですか？アメリカの雑誌ですか？アメリカの雑誌です。Oh, no. Yeah.
日本の雑誌です。そう、日本の雑誌ですね。日本の雑誌です。はい。じゃあ、その日本の雑誌は、英語ですか日本語ですか？日本語ですよ。日本語です。じゃあ、この雑誌も日本語ですか？はい。日本語です。そう、日本語です。日本語です。はい。この雑誌も日本語ですか？その雑誌は、いいえ。いいえ、その雑誌は英語の雑誌です。そう、英語の雑誌です。はい。この雑誌も英語の雑誌ですか？いいえ。日本の雑誌です。日本語の雑誌です。日本語の雑誌ですね。でも、when you more flip は flip more, then you need to keep the subject. But if just the same subject, 例えば、エルサカさんは学生ですか？はい、そうです。はい、学生です。You could say, はい、エルカさんは学生です。But it's under the bookish. So that's how you really have to control nominal plus copula or adjectival and ga, wa, o. And このそのand ここそこあそこどこ or これそれあれどれ So how would you say we all are driving, right? And we're not familiar with this area. So how do you say where is the university? 大学はどこですか？ OK。大学はどこですか？ or どこが大学ですか？そう。どこが大学ですか？ This place is so. This place is so. ここが or this place is so. ここがそうはい。ここがそうです。ここがそうです。Any questions? No questions? Okay? はい、じゃあ終わりましょう。ありがとうございました。はい、以上、確認のためのクラスでした。一応このレッスン2のね、名詞文、そして形容詞文、これの確認、そして、活用をどうするかの確認ですね。それと助詞の確認っていうのをしましたね。それからコソワードの使い方の確認、そして、あまりプラスネガティブ、全然プラスネガティブのこの確認、この以上の4つを確認しました。それではまた来週これらを使ってどのぐらい彼らが進歩するか楽しみです。はい、それでは、頑張りましょう。ジャンプしましょう。皆さんこんにちは。ジャンプシステム台風先生の助手のキューナです。今回はお知らせがあります。2021年8月から2023年7月までの間、台風先生の助手に挑戦してみたい方を募集しています。アメリカの大学で日本語教師のティーチングアシスタントとして教える今のこの私のポジションになるんですけども、大まかな仕事内容としては1週間に1度ドリルクラスを担当したり、学生の宿題やクイズのチェック、それから成績管理などなどいろいろあるんですけども、詳しい仕事内容や採用条件などは下の募集要項をご覧ください。応募期間は今から約1ヶ月で12月6日日曜日に先行セミナーを開催する予定です。たくさんの応募お待ちしております。何か質問がある方はお気軽にジャンプシステムの事務局までお問い合わせください。それではジャンプしましょう。